Pak tulu hali. Malah Pak may labungnya. Laju sa paparang putara, ako harap bersahalat. Kira satu na tuwa pada datang. Lalu itu mana bantuan ya? Sila sa ako si matuwa namin. Alin kung kondo ini lah. Dia mau mampu tukul program. Oi nang dia. Oh my laku. Udah. Tiga aja lagi ya. Actually laki. Lumoli na tulang, bonanyari do matamuan. Amang raja nami, ngayon isot kami takpak paparang sa dulu, rakto ang ginami paparang punutom, tak museha mi do boru, bere do ilabere. Raja nami, alay patupahan do siriburon, diulaw sa garion, takas do onon nami do sa banyata raja nami, dangalani haybayon nami, manangalani nadong nami. Natuburo turuan nami, dinamamukka, persanitian alakon nami, lasno nami, dadbar matang kanyami. Jadi atorok sa umulay hari, tutor nami, raja nami, tingkat do papawang nami, haroroni hamak kaulah nami, apala sa duhut. Musit nami, besok parang dokong nami, raklo guru nami, bere do bere. Selas ni nami, nang marakter do nami, di parang di dokong nami na, natapad nami rumah tangga. Nunggu macara pa masuk persaripian nakiningan anak do parmen nami. Jadi silawan nami, apar musik. Sejak bulan-bulan na sejak bulan topa, perbulan ni Huta do perbulan di Solma. Jadi marmura dan nauni, marmura dan tenggang. Masih orang anak ternyata di mura ni perbatan kami konamion yang dibatan untuk kami akan nauni roh tenggang. Asal kami dokter nami apa permusi nami. Kami raja ni dulu amat ternyata. Kami orang mula-mula peluang untuk nasabah. Di kami kepada punani, rakro kurunani, guru bere, rana nak jadi.
roa di sun. Asalas ko kami nagdala sa Roa, ng Roma, mamaya anak kami, doon para namin. Jadi Betul.